Hi kids! Let's learn 100 popular words in Cambodian. Let's go! ផ្លែឈើ Fruit, ផ្លែប៉េះ peach, ទុំពេញបាយជូ grapes, ផ្លែក្រូច orange, ឪឡឹក watermelon, ស្វាយ mango, ចេក banana, ដូង coconut, ផ្លែល្ហុង papaya, ខ្ទឹមស garlic, ប៉េងប៉ោះ tomato, ផ្សិត mushroom, រ៉ាឌី radish, ត្រាប់ eggplant, ល្ពៅ pumpkin, ត្រសក់ cucumber, សត្វ animals, ឆ្មា cat, ឆ្កែ dog, ត្រី fish, តា lion, ទុនសាយ rabbit, ពស់ snake, ខ្លា tiger, សេះ horse, អានតែ turtle, សត្វលា donkey, កំប្រប squirrel, ដំរី elephant, ខ្យង snail, ស្រមោច ant, កង្កែប frog, ក្តាម crab, បាក់ផ្សី bird, មេមាន់ hen, គោ cow, មេអំបៅ butterfly, សត្វទីទុយ owl, ខ្លាឃ្មុំ bear, កណ្ដុរ mouse, សត្វពីងពីង spider, សេក parrot, ខ្ងោក peacock, ជ្រូក pig, គ្រួសារ family, ឪពុក father, ម្តាយ mother, កូនប្រុស son, កូនស្រី daughter, បងប្រុស brother. Wow, you are doing amazing. We've made it halfway. What has been your favorite word so far? Tell us in the comments. And if you are having fun, give this video a big thumbs up and click that subscribe button. បងស្រី Sister, យាយ grandmother,
ទារូប baby, ជីតា grandfather, កុមារ children, ប្រពន្ធ wife, ស្រោមជើង socks, ប៊ូតុង button, មួក hat, ស្បែកជើង shoe, បង្អួច window, ផ្ទះ house, តុ table, កាំបិត knife, គ្រុន fever, ស៊ុត egg, សាច់ meat, ទឹក water, កន្ត្រៃ scissors, ស្លាបព្រា spoon, អំបិល salt, រ៉ូប dress, ភ្នែក eye, ត្រចៀក ears, បេះដូង heart, ច្រមុះ nose, ជើង leg, ម្រាមដៃ finger, សក់ hair, ក្បាល head, ខ្មៅ black, លឿង yellow, ក្រហម red, បៃតង green, ស white, ពណ៌ស្វាយ purple, ខៀវ blue, ផ្កាឈូក pink, លេខ numbers, 1 1, 2 2, 3 3, 4 4, 5 5, 6 6, 7 7, 8 8, 9 9, 10 10, 20 20. Yay! You did it! You learned the first 100 popular words in Cambodian. Make sure to like, follow, and subscribe for more fun lessons. And click the links in our description to get your printable flashcards and posters. Thank you for learning with us, and see you next time. Bye bye.